Pano ndi pa Nyasa Voice box pamene makhala ndithu ndi Malawi osiyanasiyana amene afuna kuyika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndi kuyambira 2014 kufikira padakali pano apolisi komanso aame ndi nthambi zina zowona chitetezo kuno ku Malawi pa chitongole mati security agencies akhala akulonjezedwa nyumba 10,000 kuti awamangira nyumba zabwino zokwana 10,000. Oyambira kupanga lonjezo limeneli adali olemekezeka mtsogoleri wopuma a Profesa Arthur Peter Mutharika amene mu 2014 adalonjeza kuti iwo adzamanga nyumba 10,000. Ulendo unonso achakwera analonjeza chimodzimodzi kuti boma lawo lidzamanga nyumba 10,000 kupita kwa anthu amene amagwira ntchito zachitetezo kuno ku Malawi. Ndi mu 2018 a Brian Banda adawafunsa amene nthawi imeneyo olemekezeka a Nicolas Dausi ali nduna yowona chitetezo cha mdziko Minister of Homeland Security kuti anene kuti pa nyumba 10,000 pa zaka 4 kuchoka pa 2014 kufika 2018 iwowo ngati boma la DPP amanga nyumba zingati, ndipo Dausi adayankha funso limenelo mu 2018. Leronso a Brian Banda amacheza ndi olemekezeka a Deus Gumba amene ndithu ndi nduna yathu yowona za malo kuno ku Malawi kumene konso anafunsa funso limweli kuti pa nyumba 10,000 zimene adalonjeza achakwera iwowo pa zaka 4 zimene zadutsa kuchokera 2020 kufikira 2024 amanga nyumba zingati. Ndiye lero pa Nyasa Voice box timafuna tikusewerereni maklipu onsewo awiri kuti a Dausi mmene adayankhira mu 2018 komanso mmene a Deus Gumba ayankhira funso limeneli mu 2024 kuti ina Malawi ani yake muzipangire chiganizo kuti pa nduna ziwiri zimenezi olemekezeka a Nicolas Dausi mu 2018 komanso olemekezeka a Deus Gumba mu 2024 amene waliyankha funso limeneli mogwira mtima ndi ndani. Ndiye mukamvera maklipu awiri amenewa mutiuza in the comment section below kuti pa nkhani ya nyumba 10,000 za apolisi aame komanso ena azachitetezo kuno ku Malawi nduna iti ndi imene inuyo yakusangalatsani kuti funsolo layankha bwino momveka bwino mogwira mtima pano pa Nyasa Voice box. Tikhale limodzi pamene tikumvera mawu a Nicolas Dausi mu 2018 komanso mawu a Deus Gumba mu 2024. tikuzani kuti Nena. mene kumunga mnamba president anakhazikitsa ndondomeko timati flagship project yomanga nyumba 10,000. Yeah. Mbuyo mwase mumwe chibale changwazi palibe nyumba zimene zidaonekapo mukapita mkanjeza ti nyumba anthu lukhanga timwina tizitini koma ife lena kulaudzera mwachi president chakwera nane kuti ayi tikhudze kwanza athu achitetezo timange nyumba 10,000. So mwamanga zingati. Manga palibe pano nyumba 1,028. Fanda afunsa anzano mbuyo mwadaka lero. Ayi ife tolondali ola pata khapa street abanda. Ndiye kuti ife lili Mwamanga zingati. All siku 1,028. 1,028. Mwa 10,000. Mwa 10,000. Mwa 2,300. 2,300. Palibe pano zambika kali zili pamseko. Because we jump and we do Okay, so we are talking about 10,000. 3,000. Yeah, tamvera tisafulumire. Ichapwino. Munanena kuti mumanga 10,000. Fa anzanu akali ajanso akanena sura manga 10,000. Koma analo zakolo 20 sidakwana ngati. Hayitu. Sala mango la fusa imada kanikazi kwanzanga ngali ajana kanika ine ndonena kuti olo siku dzidzidzi. Pano pani khozo kuloza ndi bandilandi apa. Simplanta wenda mie ndo bandilandi dabanga. Zone za takare. Zidati dabira babangwe apa. President iwo daita ngobira babangwe apa daga panga handover nyumba. Pachichiri pomparo paseda apa. Sisi pano ndili pano ndi around ga regional ikona wale. Popira pachichiri apa pali nyumba zimene zimangira za prison. Tikapita apo pita. Zingati. Apa pali nyumba 40. Pachichiri. Pachichiri. Okay. Apo tikapita apa pamant president pali nyumba ngati simula about 30. Okay. Tikapita pa mitole apo pali nyumba 40. Okay. Tikapita ku Mwanza kutamba kuti 10. Tikapita kunene kuli 10. Okay. Kuno kumwera. Ndipo pali pano pa contract opita kale kumeru manga south the Kuwait South East Division ya headquarters ya police pa Luchenza. Mimi bacha. Pamangire nyumba 50. So mwamanga zimene zatha 1,000 and 1,300 ndi nderozi kuma 95%. Koma zimene manga handover could be around 200 plus. so zimene mwamaliza pano 200. 200 something. Ndiye tisanene zosatha. Yeah, ayi. Pali kuzakaloza kuti mujiona fa nyumba zo. Ngasimu na foundation ija. Ayi, pali peza foundation. Umakomera? Pa foundation tidakoma ngale ndipo so pali ndiye nkhani. Fa nyumba zo sikuti nyumba wamba hapana. Ndi nyumba zokhala ni matiles. Ndi nyumba zokhala ni magiza. Ndi nyumba zokhala madzi momwe. Ndezi mukutumba. Na simuzoonetsa kwa wanthu. Ayi, tuonetsa kuti. Muonetsa kuti. Chiro imene yo. Mesa timuonetsa pano. Ndikirani muona. Timuonetsa pano. Muone a president akuzungulira. Inso tizakutengani. Tani yako za mtauni mwakamuna kwa nyumba ziwolo utapita kuchitipa. Kuchitipa utapita na president hapa. Adakumune kupangidwa pa malo amodzi timati pa Meru. Ndi camp ya army. Kumanga kupangidwa nyumba 110. Zonse zidakomerwa. Kuli prison yapa chitipa. 110 zonse za kuchitipa mwakomera. Takomera zimene zo madenga zata. Okay.
Pano la DPP lidalonjeza kuti limanga nyumba za polisi zambiri. Tikumva kuti mwinaso zosakwana 10 zimene zamangidwa. Kuti simuni ndi manyazi. Ayi. Mwapocholera. Mwagwira chikonkati. Mwagwira chikonkati. Kapena mwadudukira bwa. Chachina chitika nchakuti. Nzona tinalonjeza kuti limanga nyumba 10,000. Pasakaza polisi oka. Koma kuma defense force, ku police ndi ku prison. Ndiye bajeti za boma timachita budget. Ndachita budget koyamba napa manga nyumba pang'ono ma department amene wawa. Mufulumira. Department budget yoyamba tidakupatsa ndalama ngati dziko. Mwamanga zingati. Akanakhala kuti mnanena kuti zingati utva mwanena kuti ndapata manga 10 zoka. Ndiye ndinati ndikukonzeni kuti 10,000 sisa ku police koka. 10,000 ndiza asikala nkhondo. Okay, mwamanga even 1,000 zakwana pa 10,000 ebo. Ndilongosole bwa. Okay, yabwi. Asikala nkhondo, police ndi ku prison 10,000. Koyamba chilichonse cha boma chimakhala ndi ndondomeko. Ndalama zoyamba tamangira manyumba zachiwiri pano tunena pano. Tapeza malo oti timange manyumba almost 5,000 mulilongwe muno. Aku polisi komanso ena aku defense force komanso ena aku prison. Ndiye budget imene ibwere 2018 2019 2019 imeneyo tidzamaliza koma zonse zakufunikira ma designation procurement. Now funso langa ndiloti in the 5 years that you have been in power mwamanga nyumba zingati mabudget onse amene timachita pasi toti mange nyumba you're talking of 10,000 mwamanga zingati even 1,000 mwamanga Jiwani kuti mwina ndikukonzeni. Mukati mabudget onse azaka 5 mwala kuitsa. Chifukwa budget ya nyumba imene inatuka itaka 5 sizaka 5 zonse. Zimene zichazo mukumbukira kuti dziwani bana Brian Banda kuti dziko muno 2014 made mabwera boma linalibe ndalama. Kuna ali mavuto osiyana sinsachule. Uli funso langa likuvuta pa. Ndiyange bwa. Muchira dudu muchira fulumira bwa. Chabwino. Ndiye timamba kaita kuonza kubweza ngongole zosiyana mpaka na udzafika majama 2014 2018 2017 2016 zina zakazo komanso paja mukumbukira kuna ni madzosefukira kuna lichilala tikonza kwezonse kuti anthu adye chifukwa inuwe kulankhula Brian mwadi atwini. That will not stop me from asking that question. Exactly, but the fact is that I'm asking you a simple, straightforward question, Honourable Minister. Out of 10,000 houses, zaku defense force, zaku police, how many have you constructed ku police? And where? And mwamanga kuti Banda mafunso musamerekeze kuti ndikanga gates. Lokoti kete kuyatsa kete sizikala chocho zaboma. Anthu akutionera kuno ndiene kulangosola bwino ndikulongosola ndikwati AI am I a robot or no what is your problem? You don't I must justify the COVID program. Okay They justify it, but I want you mukamamaliza munduze kuti out of the promise of 10,000 tamanga mwakuti ku polisi tamanga mwakuti ndipo tamanga apa ndi apa inu ndine sili pa court inu si judge ya ndi judge. Honourable Minister, you can do better. Honourable Minister, it's a simple, straightforward question. Out of 10,000 houses you promised ku Malawi, Defense Force, ku Polisi, how many have you constructed? It's a simple, straightforward question. Is it 500? Is it 1,000? It's not a simple, straightforward question. Why is it not a simple and my straightforward friend, question? it's figurative. You want me to tell you the numbers. Yes. But you could have told me that, Bwana, among the questions that I'm going to ask you, we are going to ask this. You want me to... It is you who said you promised 10,000 houses. It is us. Out of 10,000. We have built substantial number. We will finish that. What is substantial number? That substance. I will choose to respect your position. You have failed Malawians on that promise. There's no. Tikumana kuti Brian. Budget dziko lino munali njala. No. Out of 10,000 houses promised. Okay, okay, are you going to give me an answer or no? I'm going to answer you. Okay, so answer me. You want me yes or no? Is that so? No, it's not yes or no. I want a number. Give me a number. I am not going to do that because I'm not. Let me explain. Okay, please.
I'm saying, in view of the catastrophic atmosphere that we had, drought, floods, donor flight, cascade, we could not have started it all over again in earnest. But we have done the feasibility. We have built almost 200. And then we are going to finish. There you have it. But you are making me to just... I just wanted a number. So out of 10,000, the DPP administration has given us 200. And we are going to finish the other one. Are you not embarrassed, Honourable Minister? No way, there's no embarrassment. It's a process. You know what? That is your problem, Mutu. You Brian Banda. You want the government program to start today and you finish it tomorrow. Then where have you taken the money? All development is a progress. You don't expect if somebody says, I'm going to build a road. The road will start today, tomorrow. The road, it doesn't work like that. That's not... Let me give you an example.